Ɲiŋ musoo ka waafiroo dati jaŋ kari fula koomanto. Hani a tara a faŋo ye a loŋ ne ko jaŋ na alihaaloo maŋ beteyaa baake. Bari kabiriŋ a meeta dulaa ɲinoo la, a maŋ dulaa soto, jaŋ dammaa loŋ dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko a si naa a la waafiroo ke noo jee. Wallahi fo siisoo de, siisoo ye ka m batandi jaŋ baake faŋ. Mais m be a fo ke m be a kele la wo le ɲaama, puisque m maŋ place soto. M place ɲini haŋ m bataata pour n ka sii dulaa soto daamiŋ to jaŋ, m maŋ a soto. Donc wo le ye a tinna n ye a try, n ko m batu n ka jaŋ try pour n ka waafiroo ke jaŋ. N keemaa a maŋ kendeyaa baake. Donc n ko m batu n ka a try jaŋ, n ka waafiroo ke jaŋ. Ala beteyaata. A ye a fo ko diŋ fula le be a buloo kono. Anduŋ a keemaa duŋ be kuurandiŋ ne saayiŋ a sutiyaata saŋo la. Waati na duŋ a ka sigareetoo dammaa le waafi aniŋ feŋ meseŋ toomaalu. Bari baluwo naata ka koleyaa i kaŋ. Wo le ye a tinna saayiŋ a ka domoroo waafi jaŋ. Moolu ka naa, i ka sandoroo ke m bulu jaŋ, i ka naa jaŋ des fois, i ka naa, i ka sigaari saŋ. Kinoo kay, m be wo le, m be a dadaa foloo la, a maŋ mee faŋ, niŋ week a maŋ a soto. N ka sigaari waafu, ataaya, feŋ mesemaa, n ka wo le waafu jaŋ. Mais i ka naa jee, i ka wo le taŋ saŋ baake faŋ. Mais domoroo aniŋ kafee, a maŋ mee depuis ɲiŋ commencé. Mais kafee fanaŋ be taa la domandiŋ domandiŋ. Futii fanaŋ n ka wo le waafu. Wo fanaŋ ka taa domandiŋ domandiŋ. M buka a siyaa faŋ. Pooti 6 walla 7, n ka wo le tabi. Ka maafe pooti 7 walla pooti 6, n ka wo le dadaa. Firoo maŋ taa baake, fo n ka domoroo samba jaŋ. N ka a talaa moolu, n ka moolu soo, ɲiŋ na diŋo ka doo fanaŋ domo, ka a maŋ baŋ. N ka ɲiŋ fayi, after n ka doo fanaŋ dadaa koteke. Puisque domoroo ka a siinoo taa, i buka a waafu noo moolu la. Kabiriŋ tuma la miŋ na coronavirus jankaroo funtita, a ye julayaa bundaa jamaa le batandi. Bari hani ate la ɲiŋ julayandiŋo faŋo, a ye a batandi le. M be a fo la fanaŋ m batandi domandiŋ, puisque saayiŋ moolu buka naa, moolu buka finti. First nuŋ, nte ka waafiroo ke school, mais saayiŋ school ti jee, jamaa buka finti saayiŋ, ka i domoroo dadaa saayiŋ. Samanu doo bi jee ka naa le pour i ka samanu i ka a saŋ, i be i check la, i ka i juubee, i be i la kuwo be ɲaadii, i la système be ɲaadii. I seneyaata walla i maŋ seneyaa, i ka a juubee. Ke doo bi jee ka i je i la système a correctta, after i ye a saŋ. Donc, by force fo i ka i seneyaa, ka i lafita i la domoroo ka a ka saŋ, i lafita a la wo le ɲaama, a ka saŋ wo le ɲaama, fo i ka seneyaa. Waafiroo miŋ ye a loŋ ko a kuwo le ka jaŋ luŋ wo luŋ, a ka gaɲewo miŋ soto jee, a ka a la buŋo joo wo le la, aniŋ fanaŋ ka a je ko ka dimbayaalu balundi. Buŋo joo, n ka luwaasi joo, n ka jiyo fanaŋ joo, n ka kuuraŋo joo. I ye a je, kuuroo be m bulu fo a bee. Aniŋ ka i keemaa, i fututa teemu jumaa, i keemaa feŋ, a programme bee noo i bulu. Saayiŋ ka a saasaata fanaŋ, i buka a juubee comme i maŋ a loŋ. Ɲiŋ teemu samanu a ka saasaa. Samanu teemu muŋ a maŋ saasaa noo. N lafita feŋ na a be a dii la n na. Mais ɲiŋ teemu a maŋ semboo soto baake. Fo nte fanaŋ ka a try, n fanaŋ ka a maakoyi. Ɲiŋ musoo doo ye a fo n ye ko, ate buka waafiroo ke pour ka a je ko ka bayikutoo saŋ, pour a ye balunkuŋ ɲimmaa soto. A la boriŋ-boriŋo bee mu miŋ ti wo loŋ ka a je ko ka a la dimbayaalu deemaa, kaatuŋ a la wululaa fuloolu minnu faŋo be nuŋ jee, wolu banta le, anduŋ faŋo a keemaa miŋ ye a loŋ ko wo le ka a maakoyi, wo maŋ kendeyaa. Wo ye a tinna faŋ ko, a fanaŋ te sii la a ye a buloo laa ɲoo kaŋ, ka a la dimbayaalu jiibee wo ɲaa. Sally Jeng, Paradise TV.